Security Force na sing amadi tamgi district sing da thiba humgi thabak chatharapui manung channa aina da khusu kulai kya fagat khare police na thadro pachero lamagi matung ina Imphal West district ki manung channa Lamphel police station konba Langol housing complex quarter number TA by 42 hangduna leiba quarter sidagi kapayari ba maru kun yawba SLR ani magazine ani insas rifle ani kapayari ba maru kun magazine yawdaba SMG carbine ani bulletproof plate nipan bulletproof jacket taret camouflage machugi khongrau kun tupi tara ka taruk amadi bel kun gani thoi fagat pangam khi hairi Manipur amadi Myanmar gi lona wanga khoi paning dak kuthokna bada lekhidraba pripak pro amadi KYKL gi lami ani gi mafamda aina tingkhraba laloru ani sigi baketigi ikai kumna bulakli pripak pro amadi KYKL gi central committee na punna khuyek pidron thadrokwa cherol amada palli madudi People's Revolutionary Party of Kangleipak Progressive Pripak Pro gi maibom nokton ba alias nat ngakwa mitei chahi 35 serau makha lekai amadi Kanglei yawol kanaluk KYKL gi miyam gi yawol lanmi angom sanatomba alias ingo chahi 38 fayeng mayai lekai anibu haukiba march ki tang kun ga manga da Indian Army amadi masigi proxy forces KNFB gi apunba khupu amana Manipur Myanmar gi ngamkhai paringda leiwa ki ning tamba amadi ngamkhai ngakpa gi thawai pangliba kanglei yawlup singi apunba tengol ga mayok naba lanfam amada thawai na pontha piki laikhidraba noktonba alias nat ngakpa mitei English singaniga kungumdoi gi December thada Pripak Pro da Yorktuna Tampaki Mari Shiba Basic Military Training da Yogduna Langi Mahi Tamba Lushinki Mahak Thaksi Kasi Fajaba Lamchat Sajat Fajaba Hona Bakanba Aningba Chetpa Khang Bakanba Lan Songna Bada Ningan Naba Laitaba Pidam Ningai Oiba Yawoloi Amani Lan Fumadumang Tada Lekhidraba Sanatomba Elias Ingo Jahi Kuntraga Taret Fayeng Mayai Lekai Dagini Mahang Masa Sahi Nongna English Singaniga Taret Ki Ahoba Sarukta KYKL da Yauki Loinana Masigi Tungda Kungamari Suba Best ki training da yauduna yawo lami amo oibigi tangai fadaba mahi masin tamki masigi matungda miyam gi yawo lami amo oina thabak tobo hoki sanatomba thaksi kasi fajaba mabuk mapau phaba kanglon chekna ngakpa khangba kanba mathona liba landa hisingba phidamningai oiba yawo loi amani haina punna thadrok pachero da palli